Hello, tuni phat na hin kapu Reverend D. Sitlhou adam laiya Motbung Baptist Church a athusei na hi ana ngai jiuvo, athusei jakhalou jong mi tamtah ana um diu hin, hijeh chun a Pathen thusei na hi ana ngai uvin. Aman eidalhah nung hita jongle athusei na hi ngaikhalou tampi ana um diu hin, hijeh chun ana ngai jiuvin. Lhagao lama jong na phatchompi diu katahsan in ana ngai jiuvin. Hallelujah. Hallelujah. Tuni lha kipa umtah, Nute Nikho, Mother's Day, damsela ilop thei jeh un, phat pha eipeuva, hinkho loupi eimusah uva, Pakai Pathen lungthim gil cheh uva thangvah cheh ute. Kei jong pastor pan jani lha chu phone ahin bol in, koiya hi jong kahet lou, kei jong chu kalel jeh chun phone chu kala hin. Ahile jingkah phone ahin bol kit in. Chua chu kala le, eiho pastor pa ana hin. Aman Mother's Day tuni lha hi thu neihin seipeh tangem atin. Ahile kei jong hi kidammo sesu toh. Ahipoi, jan hin jong Saikul a kachen, kalel in. Jing jongle Churachandpur a kache kit ding ahin, kalel in. Chua chu kajo ding ham kahepoi kati le. Chua chu hung lunghang in. Nakilep e eitin. Nadammo nom phat le nadammo a. Ahile Lamka langa che ding ho ka Saikul langa che, Motbung a thusei ding chu iti kadam bou in ti ham eiti le. Sei ding kahet behseh lou ta chu. Chua chu kei jong kagel gel le Motbung a jong kihung kha behseh talou. Nahon jong neihin kou behseh talou. Hijeh chun pastor pan eikou penpen a hi kichen tin, mipi toh kimuto a, Mother's Day ni deh dia chu iga kiloikhom a le, ei dinga jong lhagao langa jong khantouna hin tin, tengle kitilkhouna jong hin te kati a chu. Kei jong kipah tah chu kahung ahin. Hijeh chun tuni hitobang nupi hon jong la ngei tahtah nasah uvin. Ipi ham, eiho, adih tah seh chu, eiho Motbung hi traditionally, angai a, eiho lasah hi ngei ahi chu. Masanga chu 1990 vel, 1990 geiya chu, 90 vel geiya chu, Haipi ho, aten le Kaithen man ho, lasah jong chu ngaithei behseh helou chu, amahon chu le lunghang maithei. Achea chu conference, eiho TBS Center conference ibol uva chu, la kitetna ibol le, eiho Motbung hon first alou le. Achepen a pastor chu, Kaithen man pastor chu, Hen Khlam chu. Prize mu lou chu lunghang uva jam ding kigo. Ajol jol na chu kathi ding chu na chu. Ei ga seinom chu, eiho hi traditional thusim ahi kati. Angai ahi, la them ihiu chu eiho hi. Eiho hi, eiho Motbung ho lasah chu, jat chom chu. Chua chu, ana kisei thangthou ahi chu. Chuchu, hoilah kona, hitobang chu ham tia ahile, kei ga gel dan ahi. Chua Motbung a, eiho haosapu, inpipu, Palun ne hi. La them chu um ahi. La them hi a. Hijeh chun ama politics langa jong, ama kimangcha, hou langa jong, eiho, Thadou ho lah dinga chu, eiho, hou langa dinga jong, ama hi, mi thupi tah chu ana hi. Hijeh hi, Ama hi Chaljang a, Chaljang tulkon hi chu ama hi. Chua chu masanga North West langa Zeliangrong ho toh eiho hi association khat in hiu chu. Chulai nunga chu khopi ma um teng le Palun neh chu lamkai ji chu. La kitetna jong chu amun mun a hi ana um ji chu. Ahile masanga khatvei chu akum ho vang chu kahe tapoi. Tamenglong, eihon Laijang iti lai u. Chulai chu khopi ana um chu. Khopi ana um a. Ahile keipa hi Sempang a missionary na atoh lai. Ahi chai khopi a um a hi la kitetna um a chu. Ala jong chu gasei chu, O, O, Emmanuel, Emmanuel, ti ba na. Chula ho kitet nu le. Chaljang ho chun first lau chu. Ahi chu Palun neh in ahil chu. Ama chu director hi ji chu. Ahile Sempang ho chu, Sempang ho chu keipa hin ahil chu. Ahil le Sempang ho chun Emmanuel hi asei thei lou chu. Emmanuel, Emmanuel atiu le. Chua chu fail tau chu. Thusim chu kati. Lungset um tah chu. Na, masanga ni kiloikhom khopi ana um, Ponlen nunga khopi ana um. Tamenglong nunga, hitama chu khopi ana um a. Association khat na ina kiloikhom u. Laijang a jong chu la sa jong le Thadou pao a bou la sa u chu. Thusei jong le Thadou pao a bou. Hitabang a chu ana kimangcha hiu chu. Hia chu phat a chi chi a chu. Khantouna jong chu jat chom chom hung ta a chu. Ama ama pao le ham ti jong chu gelkhohna hung ta a chu houbung chu hung kikhen thu chu. Lasah thu kasei thu ahi, Motbung ho chu iti, tuchan geiya hi, ilasah u ngei ham ti pa chu. Cha katou sunga chu kagel a le chu kan geldoh a chu. Eiho haosapu chu credit kapeh kit ahi. Ama a tradition chu um jing nalai chu chia chu. Ti chu tin, a jong, ha bol in kibol u tin. Thip cheh cheh na diu a. Mizoram a, Mizo ho, Lusei ho khu khel ding ahi tu ngai chu. Nagaland a ho khel ding ahi tu ngai chu. Chua hi music training, music training, eiho training isol uva. Teng le instrument ho jong. Training ho ding mi isol u ngai. Eiho chu houbung lentah hiu chu la. Hiti ho langa chu khantou lou le, tulai chu leiset khantou dungjuia chu. Lasah jong khantou dungjuia lasah ngai ta. Kipana thupha lhangsap jong tulai khantou dungjuia lhangsap ngai ta. I houin kai dan jong tulai khantou toh kitoh houin kai ngai ta. Chi, hitabang chu khantouna pa chu kati. Lhagao langa khantou ngai. Tu leiset hinkho. Tu century ahi. Tu digital age itiu. Digital khang. Computer khang. Na, hiche khanga jong hi relevant hi ngai chu. Khanga jong hi iti seida, sappao chu relevant tile. Hiche toh kitoh a jong hi Pathen i hou ngai. Pathen i hou ngai. Hia chu habol a kibol uva, ngai cheh cheh a hi la jong sa uva, kidang tahtah hi la isah doh diu ahi ti pa chu tilkhouna kahin sei in tin. I Bible chang diuva kahin lhen chu, Proverbs bung 1, chang 8, chang 9 chu gasim u hite. New King James Version a chun hin sim tang kate, eiho Thadou Bible chu kan ei khat talou jin. Proverb bung 1, chang 8, chang 9 a chu. My son, hear the instruction of your father. Chapa, napa thuhil chu ngai in, and do not forsake the law of your mother. Nanu danthu chu nahsah louvin koi hih in. For they will be a graceful ornament on your head. Hiche chu nalu a dinga kijepna hoitah hiding ahi, and a chain about your neck. Nangonga naki-o hi tabang chu hiding ahi ti chu. Bible hi mun thum, mun thum kahin sim nom in, ani na kit na iga sim diuva kadei chu, Isaiah bung 66, chang 13 chu ga sim kit ute. As one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. Isaiah bung 66, chang 13. New Testament a chu eihon isim jing sau, Ephesia bung 6, Ephesia bung 6, chang 1, chang 2, chang 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you and you may live long on the earth. Pathen thu simdoh in boncha kei ding malsom peh hen. Taona chomcha khat mang te. Hatchungnung ka Pau Pathen, Hepa, nangman tunia phat loupi tah, hinkho loupi tah neipeh uva, na houin theng sunga na lungsetna maicham phung kahin bel kit uva Pakai. Na lungsetna laltouna angsung kahin bel uva, na vahchoi lou kahin sah uva Pakai. Hiche nute nikho kahin lop thei jeh un na min loupi ka thangvah u ahi. Tu phat na hi nangma thu hinga Pakai, kahung kilamkai, kahung kitilkhou ding, na soh hatmo lhinglel hijongle, na soh lungthim a hung kingaito ho le, na soh lei le kam a kona hung kiphongdoh ding, na thu hing loupi hi na chate a dinga nang phattheina boh dinga eihuhhing uva ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen. Mother's Day. Tulai vannoi leiset a hi nute nikho hi mun mun a, Europe gam hen lang, America gam hen lang, chule gam khangtou dang dang a jong, tua vannoi a hi, the globally Mother's Day hi observe kibol ahi. May tarik 10 hi kati, Sunday ni. Hia chu ajona lang lang a hi business a hung che kit, America dunga chu, Europe dunga chu, Mother's Day gift ho mantam tah tah hin jo, hia chu paisa tam tah tah asen uve ti ahi. Hia chu phamoi tina thu ahi. Hia chu, ajona lang le, Mother's, ipi dinga, why Mother's Day? What is the meaning of Mother's Day? Ipi dinga Mother's Day nute nikho kibang ham ti pa hi. Thilpeh, wish, message, chu ahi hung kichai a, hung dau cheh cheh jong maithei. Hia chu tunia isei nom u hi. Why? Ipi dinga nute nikho hi iman u ham ti pa hi. Bible chang kahin sim ho a kona chu iga pansan uva, isei khom diu chomkhat, ikitilkhou diuva kahin lhen e. New Testament a chun, eihon Ephesia bung 6 a chun isim un. Chu Exodus bung 20, chang 12 a jong chu thupeh. New Testament chu solchah Paul in asei, nanu napa Pakai a nanu napa jabol in, ati chu. Hiche hi Thulhun lui a chu, Ten Commandment, thusom a chu, nanu napa jabol in, chuti hen lang le, Pakai in napehna gam a chu, gamtep gam a chu, nahinkho sot ding ahi, ati chu. New Testament a chu, chang thum channa chu, chang thumna chu, nahinkho, leiset a nahinkho asaona dingin, nanu napa jabol in. Chule nu le pa jabol kiti chu, hiche Pathen thutep ahi, ati chu. Pathen thupeh, chule thutep goma Pathen thupeh ahi, ati chu. Chea chu Bible in kicheh tah a nute jabol ding hi eiseipeh u ahi. Ten Commandment na chu nute jabol ding hi thupeh chu Pathen in eipeh u. Chea nuten, nute hi Pathen in jong Isaiah bung 16, chang 13 a chu, mi khat chu anun one as one whom his mother comforted, ati chu, comforted. Mi khat anun alhamon ti da comforted. Banga chu keiman kalhamon ding ahi, ti chu. Tengle Jerusalem a chu nakipah ding ahi, ti chu. Chea chu Pathen in nute mi lungsetna, nute mi khotona, nute lhamonna chu Pathen in, hiche tobanga chu keiman jong kakhoto ding ahi, ati chu. Chea chu nute mi lungset, mi khoto chu Pathen in jong amanchah chu. Chea hi, nute nikho iman u hi, number one. Nute chu ahinau dungjuia chu jana pe ding, ti ba hi. Number one a isei nom chu kati. Respect mothers, because ajeh chu nute chun eiho hi ihinkho khah u ahi na. Nute chun Pathen in asei chu, Isaiah 66 asei banga chu, nute chun ihung pen uva pat a hi noitui a hin vah uva, aphei chunga eitousah uva, a-om a eipom uva na. Comfort, comfort eibol chu nute hin. Hitabang chu ihinkho hi, hitabang chu lhamonna, lungmonna eipeh. Chea chu nuten eipom a, a-om a eisitbeh a, ineo lai eihin don pa hi. Hiche chun ipi asodoh em tile, mihem hi, hiche a chu lungmonna hi. Anun alhamonna, alungmonsahna chu ahinkho a anei paipai chu. Chea chu vangset um ti le ha, abang khat chu anu in ahin pom man lou, na, aphei chunga tousah man lou, hiti ho jong chu, mihem jong chu, themcha khat boina kinei chu. Lungneona ham, or ahilouleh lungmonna pa hi lhasam ham khat kinei chu. Chea chu nuten hitabanga ahin bol u chu. Chea chu nute hi respect bol ding ahi ti pa hi isei nom chu ahi. Number two a isei nom chu to obey. Athu ngai ding ti pa hi. Ahile inute chu ijabol dinga, inute chu ilungsetna le athu ngai ngai chu la. Kanu kalungset e kiti henlang, kanu kajabol e kiti henlang, athusei khatcha kingai ta hile, a meaning um talou pi chu la. Kei, kanu thi a hi, kei Bible sima kache chu. Lha thum sunga hi, kanu hi thi a chu. Kei dalha u chu. September tarik 9. Chuti kahung doh ding kon chu khat. Thi a chu. Ahile, kahung doh, principal pa chun hapta ni kal nahom thei lou le ti chu. Ajeh chu class miss bol chu deilou chu. Hia chu hapta ni kahung. Kahung lhun lhun a hi lhong lai a na. Lhong lai a kakiseh a kakah. Hahkah kakah. Koimachan eilhep bi thei lou ta chu. Eivet chet chu nu a. Ahile, ajona hi, kachuti um phat na chu, kei ka u Henkho hung in tin, kakoma chu. Ipi dia nakah kah ham. Adam lai a, athu bon ngai lou chu. Eiti chu. Adam lai a, athu bon ngai lou chu, ipi dia nakah kah ham tile. Kajah hong cha chu, cha chu. Cha chu kahai, kahai chu. Hiche kasei nom chu ipi ham tile. Inu te chu kangailui, kangai e, ati amaho chu respect ibol ding ahile, athusei u ngai ngai chu. Hia chu, ahi adam lai uva, athusei u, akingai lou pa, thungai lou a kium pa chu, kisih a chu, kisih a chu. Chua chu ajona chu, lhep bina dinga chu aphana hung phadan ta chu. Chuchu anom hile, eilhep bi jou lou diu dan chu. Chuchu hung noh pha ji na lai koi tange. Ole. Ai. Chua hi isei nom chu obedience. Bible in asei chu, obey your parents, obey your, honor your father and mother in the Lord. Ati chu, Pakai a nanu napa thun nungin, ati pa hi. Chate ho, tuna hi Mother's Day, nute ho nikho thupi tah iman u hi. Na, tuni sese a eihon athu ingai diu hilou a. Tuni sese a eihon respect ibol diu hilou. Amavang tuni hi atum beh a, amaho ngailutna le amaho jana nikho chu iman thu ahi kati. Amavang niseh a amaho thu ngai ding, amaho hi khoto ding, amaho hi ngailut ding ti pa hi. Hiche dinga chu Mother's Day hi vannoi pumpin aman chu, tia hi. Tia hi. Aban kit na chu, ban kit na chu ivet na le, nute chu ipi dinga, nute nikho hi iman uva, nute hi ipi dinga ija uva, nute hi ipi dinga ingailut diu ham ti chu. Proverbs bung 31 chu sim leu hen. Proverb bung 31 hi Solomon lengpa anun ajih chu, anu thusei chu, anu message chu, sermon chu. Solomon in ji tamtah anei a chu, na, anu hin ahilna aman. Chua numei thupi dan, numei mantam dan, numei pha, numei ching thu asei chu ahi. Chua chu Proverb bung 31, chang 25, 26. Chang 1 na pat a chu isim a ahile, nute ho important ahina, nute ho thupi dan chu Proverb hin asei chu. Chu avel vel a sim leu hen. Chua hi Proverb bung 30 chang 20, 16 ma chu. Chua hi Proverb hin asei chu. Solomon anun asei chu. Hiche amanu chu thaneina toh jana kivon ahi ti chu. Nute chu kati. Thaneina toh jana kivon ahi. Hia chu nikho hung lhung ding ho a chu nuina, kipana anei thei ding ahi ti chu. Ateng le nute chun, hiche nupha chun chihna thu asei in, Chuteng le tahsan umtah thuhil akam a kon in apon e ti chu. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom and faithful instruction is on her tongue, ati chu. 31, 28, 29 a chu ipi asei kit na. Her children arise and call her blessed. Achate ahung kipan un, amanu chu phatthei changnu atiu ati chu. Blessed atiu chu. Ateng le ajipa jong chun hiti chun asei. Ajipa jong ti chun aseiyin, ajipan jong apachai ati chu aloipan. Ateng le numei tamtah in thilpha abol e, ahivanga aman abonchauva in akhokhel e ati. Numei nute thupi dan chu na, Proverbs bung 31 na asei chu. Hia chu nute chu ipi dinga, nute contribution, nute hina. Proverbs sung chu isim a ahile mun khat a asei chu. Jingkah matang, khovah lou lai, athouvin, neh le chah agongto in, achate ana nesah e ti chu. Nute hina chu kati hi. Chai chu nute hin, ivet a ahile kati hi. Ka ngaito ji ahile, nuten eihinkho khah dan hi kati hi. Agenthei dan chu. Jan, imalou a, idammo jongle. Imalou a, hita chu nute chun, a-op a, eipom a, eikol a, eimutpi a, hitobang chu, eikhohsah a, eijen e kati. Tia chu kanun asei ji chu, kei hi kaneo lai chun, kajah noi a hin uilut lentah khat aumin, aumdan chu ahing dinga chu itahsan lou dan hita chu. Tia chu kanu hin taona kaman na, hita chu, napa toh kajen lhon ahi ti chu. Chu chu kaga gel le kati, nuten ineo lai idammo, eikhohsah dan. Chule nuten natoh uva, an neh ding, neh ding, don ding, ponsil. Tulai chu ahile, eihon ready made pon ho ikichoh tau chu. Masanga chu thinglhanga chu min pon khon uva nute chu jan teng ponsil hina phoi kiti khat ve tu. Chuchu khon uva, hiu kisil e. Chu phalbi lai jongle dapsa louva eikoi thei ahi kati. Chuchu nute contribution chu eiho hinkho ahi kati hi. Aman hi sei jou lou chu. Chuchu Pathen in jong Isaiah bung 66 chang 13 a chu. Nuten, mi khat chun anun alhamona, akhokhah banga chu, alungset banga chu, keiman jong kakhokhah ding ahiuve, kalungset ding ahi. I will comfort you, ati chu. Nuten nalhamon bang uva chu, keiman jong nangho kalhamon ding ahi, ati chu. Hia chu Pathen in nute mi khotona hi amanchah a, Pathen mi lungsetna chu Pathen in explain abol thei lou chu. Ajeh chu vangam thu chu. Vangam thu chu Pakai Jesu Christa in jong vangam thu leiset a hung nga hi vangam thu asei lou pi chu. Vangam thu chu mihem hon ahet thei ding ahi. Abang le ankam mu toh tekah. Abang le chol thu toh tekah. Abang le lengpi lei toh tekah. Leiset a thil um, thil soh chu amanchah a, vangam thu chu explain bol chu. Ajeh vangam thu chu sei la le mihem in ahet thei lou chu. Chuche chulai mun a jong hi, nute mi khotona le mi lungsetna chu Pathen in na, Jesu toh ama mi lungsetna chu tekah chu, hia chu. Hiti chu hin. Chuche hi nute hin, Ichan geiya chate hi akhohsah ta. Insunga hi nute hin mopohna ichan geiya nei ta. Chia chu amaho hi respect bol ding, amaho thu ngai ding, amaho hi ja ding, amaho hi ngailut ding khoto ding ahi, tia chu Mother's Day iman u, chia chu iman u ahi ti pa hi seinom chu ahi. Bible a chu nute thusim tamtah kasei in, chule vannoi leiset a the famous story of famous mothers ti thusim chu lekhabung dang dang tamtah kimun ahi. Ken cha kan seinom chu Bible a Genesis bung 21 na Hagar thusim chu na, Abraham jinu chu Sarah ahi a. Ahile cha neilou jeh a chu kihouto lhon a. Cha neilou jeh a chu kihouto lhon a. Asohnu toh ahin dinga kihouto chu. Akihouto a cha nei phat na chu Sarah chu thangthip ta chu, thangthip a, chua chu ajipa convince abol a, na, ajipa convince abol a, anodoh. Ishmael toh anu chu, Hagar chu anodoh. Abraham in neh ding asempeh a, twi pai asempeh a, Beersheba nelphai a anodoh. Anodoh. Ahile, cha chu iti tam, thusim chu eihon heuvin. Detail in sei hijongle. Twi dom lhan ding, hung kichai ta. Dangchah a thi ding ta. Ahile, Hagar in achapa chu, Ishmael chu, khamboh noiya atousah a, ama gakhin kang a, gakap a. Ajeh chu achapa thi ding chu kave jou poi ti chu. Chua chu akap le. Chua chu Pathen in ahin donbut chu la. Na, ahin donbut. Thusim chu kati hi. Chua chu hitabang situation, hitabang dinmun, twi umtalou dangchah, neh ding umtalou, nel ding phai, go get good. Hiche lah chu um lhon e. Imacha neh ding umlou. Chua chu Hagar chun khamboh noiya chu achapa chu alupsah a, ama gakhin doh a, ajeh chu athi ding chu avet ngam lou chu. Hitabang stage a chu ma chu, hitabang situation a chu. Chupet na chu ama Pathen henga kap. Bible a chu sei a le, akikhin kangin akap e ti chu. Chua chu akapna chu Pathen in aja chu. Achuteng le chapangpa Ishmael kap chu aja. Thi dinga kapna chu Pathen in aja. Chua chu Bible chu vena ahile, chua chu divine intervention kiti. Pathen in intervene bol chu tabang pet a chu kati. Pathen in intervene bol a, chua chu ipi sei a, divine intervention chu Pathen in chapangpa kap chu aja. Chua chu vantil hunga, vantil chun Hagar a chu, Hagar, kichai. Pathen in na chapangpa kap chu aja tai. Hijeh chun chen lang, ama chu pom in. Na khut na lan lang pom in. Keiman ama chu nam lentah kasoh ding ahi ti chu. Divine intervention. Hitabang Hagar chu, na, minu Hagar chu kati. Achapa thi ding chu ve jou lou, chua chu Pathen henga kap mai, achapa dinga chu kati. Chua chu Pathen in intervene bol. Chua chu Hagar minu ahina kati, Ishmael. Chua chu Pathen in Isaac a chu thutep anei vanga chu Ishmael jong chu promise thutep nei a, nam lentah kaso ding ahi tia. Nam lentah so chu la, tua hi. Nam lentah so chu la. Hia chu Pathen in intervene abol chu kasopite ho. Hichea chu abana chu ipi hung kiti kit na. Hichea chu ga kihei le. Tui hung phut ta chu la, tui um ta chu la. Na, Bible a chu kati ahi. Nel dil a chu. Tui um ding chu hithei lou chu. Ahivanga Pathen in tui amusah a, na, hichea chu athal a, Ishmael chu adonsah a, hichea chu Ishmael chu dam ta chu, amani chu hing lhan ta chu kati. Hia chu tuikul chu amusah ta chu, Pathen in. Tuikul chu amu ta chu. Hichea chu amani hi hing lhan ta chu, thi lhan talou chu. Ajeh chu Pathen in ahinkho lhan chu. Protection, intervene abol ta chu. Hia chu thusim chu ven ahile, gamthip a chun, Paran gam a chun, Ishmael chu thalkap them ahung hitai. Thalkap them ahung hin, Egypt numei nu akichenpi ti chu, na, Ishmael chun kati. Ahile chua hi, the theology of Hagar. Hagar in Pathen chu iti ahi. Theology is nothing. Theology chu, theology ti lou chu. Pathen hi nang dinga ipi ham? Who is God for you? What is God for you? What He is doing for you? Hichepa chu theology chu. Ahile chua hi Pathen in Hagar chu. Hagar chu Pathen in agentheina, adinmun hahsa, abuina, agentheina, alungdonna, Pathen akou le, na, Pathen donbut chu. Chua chu Hagar in ipi asei a, Pathen chu amin asah chu na. El Roi, ati chu. El Roi kiti chu, a meaning chu ipi ham tile, God who sees me. Keima eimu a Pathen, ati chu. Pathen chu keima eimu ahi, eimu ahi, ati chu. That is the theology of Hagar. Hagar dinga chu Pathen chu iti tabang ham tile, agenthei pettah, agenthei pettah. Pathen in eimu e, ati chu. Pathen min asah chu. Bible a chun ana ve le hen, Pathen min sah hi Hagar bou chu. Pathen min sah hi Hagar bou chu. Mosi in jong asah lou pi, Mosi in jong Pathen adoh a, hamboh la chu. Meiko a hung kilah chu. Mihon eidoh a le kon einsol e ti, kati dem ati le. I am who I am sent me, nati ding ahi ti chu. Keima chu, keima kahi tipa chun einsol ahi ti chu. Pathen in amin asei bou chu. Chua Hagar hin Pathen min asah chu. El Roi ati. Ti chu, the God who sees me, ati. Keima eimu a Pathen, ati chu. Pathen min asah chu. Chua chu Pathen in, hichea a theology chu ipi hung hi kit nam iti le, Hagar toh Ishmael, Abraham, Pathen, vantil, amaho thusim hin, ipi avetsah em tile, Pathen in genthei chaga ho, mi nunbol ho, mi nunbol ho ti da, mi hotbol ho, mi hotbol ho ti da. Ateng le, English a chu i vet na le, na. Marginalized. Marginalized or foreigners. Ka sopite ho, tulai ho hi, Meitei ho. News a chu ngai a le, Kuki ho, foreigners, narco terrorists, militants, foreigners, refugees, ei diu chu. News i ngai a le, chi bou chu chu Meitei ho sei chu. I sopi u Naga ho jong sei. Naga ho jong. Ka pao thei ti jouse chun, eiho Kuki ho chu. Gampam mi ahi bou e. Refugees. Gam neilou, ka gam uva cheng. Tia hi marginalize eibol chu. Discriminate eibol. Oppress. Einoise u chu. Ahivang chua Abraham, Sarah, Hagar, Ishmael, Pathen, tile vantil, angels, amaho thusim hin, ipi avetsam tile, God, hiche hi thusim hin, God's mercy on the marginalization and foreigners, ati chu. Hiche thusim hin, Pathen in foreigner ho jong, mi sugenthei ho jong, mi houset, mi bolset ho, mi houset ho, mi noise ho chu Pathen in alungset nei, akhoto e ti demonstration avetsah u ahi. Thusim hi kati. Athusim, a theology chu kati. Chuche chu Pathen chu ipi ham? What is God? Who is God? What He is doing for us? Hiche thusim a kona hi eihon imu thei. Chuche chu Hagar in Pakai chu, Pathen chu keima eimu a Pathen ahi ati. Chuche chu Pathen a theology chu ipi ham tile Pathen chu maljin, khopem, mi noise, min ahot ho, min athet ho, hiche ho khoto Pathen ahi ti pa chu. Hiche demonstrate abolna thusim chu hiche. Chuche chu kasopite ho, tuni nute ho, nikho iman niuva hi, chate hon, pate hon, nute ho hi respect ibol diu. Amaho hina Pathen in ichan geiya amaho hi akhohsah ti pa hi. Amaho mopohna nu hina pa hi Pathen amaho dinga ape chu. Hiche jeh a chu nute ho respect ibol ijat diu, chate hon athu ngai diu ahi ti pa chu. Ateng le, tuna ihet diu chu, nute ho mopohna lentah chu, nute ho a kona chate ho hi kisemdoh. Alhangpi a jong pate ho hi kimo thupi sah ahi a. Imeuse hi nuten khut a um chu. Lekha them ho hi nave leu chun, lekha simdoh ho, lekha sim ho, nute hon chate ho khohsah jeh a chu lekha simdoh. Pate ho chu kithulu da behseh lou chu. Kimo kithupi sah intin. Pate ho chu phatah tah umna chu. Ahijongle Father's Day ni tengle amaho pachatna thu jong seitah hin dia na. Thu chu. Nute ho panlah dan chu kati hi. Hiche hi gel ngai chu. Atengle nute ho jong chun insung hi, insung hi, isemdoh diu hi missionary natoh. Hichu nute insung semdoh hi kati. Mi in a kicheng a chu. Na, nute chu kati hi. Lungset ma um chu. Maljin tama gache a. Maljin tama gache a. Gacheng a. Ga insung misah chu. Nute hinkho man dan chu kati hi. Akam phat lou jongle mi lungset chang lou ding. Jing atho lou jongle mi lungset chang lou ding. Hitabang. Mi noise jong chang. Adeh deh a kei kanu thusim kaga geldoh chu. Kanu chu mi milong hi a, Rongmei ho hi a. Chulai chu mi ho Thadou ho chu clean a, clean sa chu. Thadou ho chu kati. Milong ho chu, milong iti hi, ipi dinga milong iti ham tile. Min ngeilou pi chu, noise jeh uva. Apha phalou jouse jong milong a ahi tiu. Singjol a namse le lut pang ho, uisa la ilhau tulai vang chu mi idu a idu tau khu la. Eiho Thadou hon milong ho sa idu jo tau chu. Achong khu namse le lut gamla a ke milong singjol ahi tiu chu. Ahivang tua hi uisa idu ta jeh uva chu uisa la ilhau le, eiho adu pen a ipan tau. Hijeh chun aphalou jouse chu milong ho ahi sao chu. Hijeh chun kanu jong hi mi Rongmei ho hin tin. Kei kapa te ho, kapu te ho chu mi hen chu la. Sitlhou ho chu, adeh deh a hiche lai nunga chu kati. Kiletsah chu. Imacha hilou, kiletsah ti ho chu. Tia chu milong kanu jong chu hitobang cha bol chu. Chua chu kapu te ho khat. Sempang a hi kapa hin kanu kichenpi tai, ati phat na hi. Kapa te ho khat hi, kapu te hi, kapa te ho khat hi. Ada dinga asol chu. Ada dinga asol le. Chua chu kapa te ho khat chu Sempang a chu che a, kanu da dinga chu che chu. Thanei tah dan a chu che e kati. Ahile lhun phat na chu kanu hin tuisa umpi a kengsilna te kisilna ni mo se bu ho. Ta chu phatcha jen phat na hi da thu sei thei lou ta chu. Ya, hung kimo le ta chu. Ya chu in hung lhun a report ape a chu. Es, chikal khu hi a imu ta diu ham, ati chu ma hin. Chua chu, nute ka sei lona chu. Mi in a ka kijinei a, ahahsat dan chu kati ahi. Hia chu. Hitabang hinkho chu man. Chua chu Hagar in, hitabang dinmun hahsa tah. Acha jong thi ding ta. Na. Tui jong um talou, neh ding jong um talou. Nile phai la chu thi dinga um ta chu. Jet le vei kei jong le lampi umlou ta chu. Chua chu acha chu adalha a. Ga kikhin doh a. Pathen henga kap. Chu Pathen in intervene ahin bol. Chua chu seinom chu nute ho. I dinmun u hi. Abang khat in insunga chu boina tamtah inei diu. Chate a boina inei diu. Genthei hahsatna sum le pai a, gentheina inei diu. Hitabang chu boina tamtah hi nuten toh thei chu. Ahivanga Hagar thusima kona ihet diu chu. Pathen henga i jouse lhunna. Pathen hi eimu ahi ti pa Pathen ahi ti chu. God who sees me. Pathen in keima hi eimu ahi ti. El Roi kiti Pathen na. Hiche chu eiho theology. Hitabanga chu Pathen a ikingai teng ule. Pathen in, iboina jouse ho chu intervene, eidonbut diu ahi ti pa hi seinom chu ahi. Kanu hi taona mang mi chu. Chua kei hin kangai a kangai, kalunga kalungset, ahivang thu kangai ji lou chu. Ti chu, india kasei banga chu, kangailui tia thu ngailou a le, kitoh lou ta chu. Chua chate hon, nute thu ngai hi. Adam pen uva nute thu ngai hi. Athi teng le ikah ja meaning um talou chu. Hia chu adam pen uva hi, nute thu hi ngai ding ahi ti pa hi. Seinom chu. Kei jong, nute chun ichan geiya chate dinga hi kinepna nei am, tia le. Kanu hin kei hi aneo pen jong kei a chu, eilou alungset. Ahile kei hi mi khat hita le, ti hi kanu hin gel, taona man ni. Taona man ni. Ahile, kapa jong hin, Vumthang hi mi khat vang hung hi ding ahi, ti hi kanu koma asei chu. Ahile, kanu hin kei koma asei chu, napan hitin asei jin, ati le, kei kajahcha chu. Koi mi hi mala chu, mi kihimo cheh cheh chu lo. Koima chan jong, mi a eigel talou chu lo. Ka inkote ho seh seh, mingol pa eikoi chu. Ka kikhop teng ule, mingol pa hung e, eiti jiu chu. Mingol a eikoi chu. Ahivang kanu chun kinepna nei chu. Ajeh chu Pathen a tao ding jeh a chu kati ahi. Kei chu sei kangai lou, ama thu ngai lou chu, ama chu Pathen a kingai chu. Pathen a tao jing jeh a chu, kei a hi kinepna nei chu. Ka inkote adang sese ama chu kinepna neilou chu, hopeless man eiti chu. Ahivang kanu chu very hopeful because she trust in the Lord. Pathen in Hagar in asei ma chu, Pathen in atao, kataona eisanpeh ding ti chu. Hia chu kagel jeh a le, kanu taona jeh a hi, tua hin hol a kadin thei chu. Chuti le sotna kathi ta chu. Ahing thei kilou chu. Ahi, Pathen lungsetna jal a chu, nute taona jal a chu. Tua hi kei nia, tua hi, eiho lah a hung kiding a thu kisei thei ahi kati. Hallelujah. Hia chu kanu kagel doh ji teng le, tua chu kakisih ji chu, athu kangai lou jeh a chu. Ahivang tua hi ama sei. Aman adei chu kahi ta jeh ahi. Na, chia chu kakilhamon thei hi chu. Ateng le ka inkoten jong kinepna anei lou, mingol pa eikoi u hi na. Kei dinga chona lentah chu. Chua chu atahsan ho dinga hi thilsoh jouse apha ahi, ti pa hi kahin gel kit chu. Ka inkote hon mingol a eikoi u, kinepna himhim neilou u, einoise u toh, lekha ma kithep lou jeh a chu. Achua chu, ei chuti noise u hi, kei dinga chona lentah hung ta chu. Ahile kagel chu, secular line a kiche le la kaloi ho hi mi MA, BA achai gam u ta chu. Ahile kei chu mi matric a kitang den ta. Ahile college kikai kit hen lang le mi nuisat kichang ta chu. Chua kahin gel chu. Hiche hi, Pathen kouna jong chu kachan na chu. Pathen kouna chu kahet chu. Ahivang tahsa lam dol a challenge khat chu ipi ham tia le, kaloi kagol ho simlou. Tele ka inpute ho simlou. Hiche line a hi kache ding kati, theology kasim chu kati. Na. Bible khat toh, English grammar bu khat toh, kakipoh a Bible sim a kache chu kati. Chua chu Bible chu kahin sim le aman man a kahin sim phat na hi. BD kahin chai phat na chu thu eiseisah chu hoina. Greek pao pou kahin sim. Greek philosopher ho thu pou kahin sei a le, ka u teni chun ta hoi vet lhan ta chu. Tilai einoise lhan chu. Kabol mong chu ken chu. Amahon mi, Greek bon helou chu. Na. Ta chu kahin bol cha chu. Katin chu ipi ham tile. Tahsa lam a jong challenge. Mihem hi. Challenge chona nei ngai chu, determination nei ngai chu. Ateng lhagao lam a jong Pathen kouna, Pathen natong dinga hi kipedoh ngai chu. Ateng le nute jong chu kinep le neilou ding chu chate dinga hi. Mitlhi longa taona man uva le Pathen a chu imcha hi bom lou chu. Nothing is impossible with God. Pathen a chu imcha hi bom poi ti pa hi seinom. Ajeh chu Mother's Day, ajona kaseinom chu. Sei ding kahou seh seh. Pathen in phatthei eiboh chu eiho nam hi. Jan hi, yes, jan hi khatvei nia chu Saikul langa kache chu. Saikul langa, hiche lang Sana Keithel te kiboina lang ho kati. Molnom ati lang, Dongsum kiti lang kei amin bou kaja a, kache kha lou. Tingpibung kiti lang kho na, hiche lang kache chu. Kache a eimi ho, lamkai ho toh kimuto a kache chu. Agam nop tan chu kati. Aji umlou chu. Kei kikhangthah nalai le langa khu kachen le. Agam nop tan chu kati. Phailei ho hoitah. Hilanga jong, je la vetna le, hita hi, khat, iti sei da, kong hom iti diu ha na. Phailei um tou a, gammang um a. La chomkhat che lang vet le, langa jong tabang um a. Khu chu kati tamtah um. Ka vetna ahile, oh, eiho hi Pathen in phatthei boh kati. Sa Kangpokpi Sadar Hills sung gunhom sung vetna ahile kati. Pathen phatthei boh su. Ai, Saitu lhang, ateng le Saparmeina lhang, ateng le Tuyang lhang. Chu hi vetna ahile kati. Ateng le Saikul lang. Gam anop dan chu kati. Tabang gam hi kasei chu. Pathen lungsetna gam nom nom ijat ham hi kachot ta chu vannoi leiset a kati hi. Europe a hung kache, America hung kache, na. Japan a hung kache, Australia a hung. Hita hi. Gam chu nom a chu, amaho a chu. Ipi ham chu, akisem hoi chu, akisem nom a chu. Eiho a hi anomsa chu. Eihon isuhset u chu. Amaho a chu anom lou. Asem nom a chu. Akikhetna chu kati hi. Hia chu, Pi Nemcha, Minister nun Germany a kache a le, German ho hin government na jong hilou, private na gari a sung lho vadung a sel u, aga mu chu. Vadung chu preserve bol chu. Switzerland khu, eihon Switzerland hi vannoi leiset a amin ichesah u chu, Switzerland nop dan chu kati. Hoilah nom dam. Kol lah hi bou chu. Kol lah. Tui hung long lha pou. Vadung um pou. Na, sung lah. Cha chu lampi hoitah sem uva. In ima lai chu cheng uva. Na, hampa ken hoa chu, gancha lhatsah uva, train lhaisah uva, bus lhaisah u le, ivetna le, nung a nom chu, kol lah hi bou chu. Hoi lo, hung cheng tin kei che hi ve tang. Eiho hi nomsa chu. Eiho hi nomsa chu. Hilanga kache chu nom kasah dan chu kati hi. Lampi vang nom lou chu. Gari ti khu yang chu ti chu kapum cha kanat chu. Ahivang chu agam nop dan chu kati. Mol chunga ta kakikal. Thingphung ho na jo. Lang chu vetna le kani lei hi aphenga. Mol chu kati hi. Lang ve le kani lei. Hia chu kasei nom chu. Mi ho chun gam anom lou jong chu akisem hoi le gam nom soh ta chu. Vadung jong chu min asem hoi song, eiho chun song um lai sia chu vadung a hi song ihol u chu la. Mi ho chun vadung a hi song asel u na. Song asel u na. Ahi chu vadung chu preserve bol chu. Chua chu nom ahi chu. Eiho a chu anomsa chu eihon ikisuhset u chu. Chua hi kahin sei chu. Non neiden nom diu ahin, Pathen in hitabang gam nom eipeh u hi. Ahi chu Bible in kicheh tah a asei chu. Vannoi leiset le asunga um jouse, vannoi leiset le ti chu. The earth. Hi. Kei a ahi ti chu. Pathen a chu. Eihon kagam, kagam ti, Naga hon jong ancestral land, ancestral land ati. Eihon jong ancestral land, ancestral land ti. Pathen a chu. Chua chu Pathen a lunglhai lou ahile. Midang apeh thei chu. Nai a chu. Ahi chu Bible in asei chu chu hi. Bible in asei chu ipi ham itile Leviticus bung 18 chang 24 na chu ve leu chun. Pathen in asei chu. Canaan gam a nache teng uleh, gamtepna gam nalhun teng u chule, kathupeh hi phatcha nanit diu ahi ti chu. Nanit lou uva ahile, ana cheng masa ho agam in alodoh banga chu leiset in nalodoh diu ahi ti chu. Leviticus bung 18 chang 24 chun sim leu chun. Ti a um ta chu. Hichu leiset hi Pathen a chu. Pathen lungdei a imanchah lou le, kani leipu ibol uva, Pathen lungdei lou lou a ibol uva, thingphung ho jong gelkhoh lou, thilsem ho jong gelkhoh lou, thilsem ho khel lou ta chu, ganhing sanga khoh a hitabanga hi. Iti sei da. Pathen thilsem ho nahsah lou ikoi a le. Leiset a kona Pathen in einodoh, leiset in eilodoh ding chu. Very danger. Tijat um chu. Eilodoh ding chu. Hiche thucheng chu man chu. The land will vomit out, eiti chu. Bible a chun vel a chun. Tiang da, chu kan sei chu. Nahon eiden nom diu hen, ahivang kani lei jong bol tauvin kati chu. Igam u ihu diu, hitabang gam nom hi Pathen in eipeh u. Ihu diu, Pathen lungdei a gam hi imanchah diu ahi kati chu. Achu, eihon jong ilhangsam u ngai u chu. Alen aneo in. School a jong isei phong ngai u. Pathen in eipeh u gam hi iti preserve ibol diu ham ti pa hi. Hiche hi isei phong ngai e ti pa hi. Nute nikho a kan sei be ahi. Tamtah kan sei tan. Pathen thu seidoh nau ibon chu kei in eimalsom be tan. Amen.